Ah, siinä alla on niitä. Koridorista olet yleensä tulevista. Saat katamin droonin vitsi. Juba meie omad ülejäänud kõik surnud. Jep. Nee. Kus juures see ruum ma tühisin? Lähme alla. Nii, mine. Saata ma planti. Jah. Üks on minu koridoris. Suuda toida. Jah. Ta lasi sellest õhku! Tühi sellest õhku! Mida? Lasi sellest õhku! Ma sõin tainiga! Oh, yeah. I got out.